Отын глина, та палтӥз тани колея луэ, со колеятӥ застревать каро. Шарканысь Мичурин нимо ульчаын улӥсьёс сюлэм висёнзэс кисьто. Та одӥгез иськем пала сюрессы урод, тужгес но тулыс но гужем. Мичурин урам Шарканысь тужгес но вашкалаез луэ. Вить ар талэсь азьвыл татчы чагыр эстӥськон кыскизы. Собере сюрессы эшшо но быриз, верало улӥсьёс. Таяз гужем уката зоро улӥз на ини, соин ик гужем быт, можно шуыны, сюресмы сӥзьыл тулысен ик мед дэри улӥз. Секыт ветлыны вал. Пиналэз школае нуоно, ваёно, милям со сӧсыр пинал бен шуод, инвалид, вот, и ялан машинаен нуоно, ваёно луэ. И пасьталаез но милям ульчамылэн туж паськыт ӧвӧл но, толалтэ сыӵе но учыр вал, кык машинаос шуккиськизы. Сыӵеез но вал дэри дыръя, скорая помощь но пырыны ӧз быгаты висись мурт доры. Берпуметӥзэ выльдӥськиз, умоятӥзы вал сюресмес, 10 аръёс ортчиз ини дыр. Соку но улӥсьёс ас коньдонэнызы сюрессэс вӧлятӥзы вал. Соин инициативное бюджетирование ӵектосэ пыриськыны огкылысь кариськизы. Сюрессэс умоятон понна 46 юртын улӥсьёслы 850 сюрс манет люканы кулэ. Шарканын эшшо одӥгез Уральской ульчаын улӥсьёс пырисько ӵектосэ. Татын 26 хозяйствоос. Учконо ке, урамзы, сюрессы туж урод но кадь ӧвӧл, но соослэн сюлмаськонзы тӥни та урам пыр, кызьы шуоно, быдэс микрорайон ветлэ, со нунал куспын туж трос машинаос ветло. Уральскаяын улӥсьёс малпало, та сюрес котьку ӟеч луыны кулэ шуыса, и туэ вот пумиськонъёс ортчытӥмы ми соосын. Инициативное бюджетирование ӵектос улсын туэ Шаркан ёросысь кык муниципал кылдытэтъёс вормизы ини. Ворца но Мишкино гуртъёсын нылпи площадкаос усьтӥзы. Шаерамы калыклэсь кичӧлтонъёссэс улонэ пыӵатыны юрттӥсь программае пыриськыны мылкыд карисьёслэсь, вормисьёслэсь тулыспалэ нимъёссэс шараялозы. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс».